Witam w miniserii, gdzie odpowiadam na pytania z ankiety i w drugiej części mam zabawę. Zgadnij, co to za obraz. Dzisiaj opowiem o długopisach do haftu diamentowego. Długopisów na rynku jest spora ilość, różnego rodzaju. Podstawowe, fantazyjne, udogodnienia do nich, a także udogodnienia do wylepiania naszych diamencików. Są też długopisy, które są dozownikami, tutaj taki pokażę, ale również są długopisy, który taki dozownik udaje, a jest tak naprawdę tylko pojemniczkiem dodatkowym na diamenciki. Zacznę od długopisu podstawowego, który dostajemy w zestawie do projektu zamawianego na przykład z AliExpress. Wszystkie pokazywane przeze mnie tutaj długopisy można znaleźć w linkach w opisie pod filmem do kupienia na AliExpress. W zestawie, jaki standardowo otrzymujemy, jest dołączony długopis. Taki długopis może się różnić kolorem. Mówię o podstawowym długopisie. Tu mamy dwa od różnych producentów. Końcówka, multikońcówka jest ściągana. Tutaj mamy drugą. Ta końcóweczka jest na 8 lub 10 diamencików, nie jest napisane. Ta końcóweczka jest na 4 diamenciki, tu akurat widać, czyli mieszczą się tu 4. Można te końcówki sobie dowolnie wymieniać. Tu dodatkowo jest na tym długopisie dołączona gąbeczka, żeby nie odciskać palca, kiedy trzymamy. Bardzo przydatna rzecz. Ja zazwyczaj, jeżeli mam więcej, kompletuję sobie z różnych długopisów i dołączam do jednego. Oczywiście w sprzedaży są również dostępne osobne w różnych kolorach. Jest również możliwość ściągnięcia i tej końcówki. Tak jak widać, można rozebrać całość. A w jakim celu? W takim celu, że tu, jeżeli mam napchane za dużo wosku, to też mogę oczyścić z obydwu stron, wyjmując brudny wosk. Tak z jednej, jak i z drugiej strony. Mogę to zrobić igłą lub właśnie pincetą, jeżeli sięga. Po złożeniu zakładam sobie gąbeczki. Tu jeszcze dołożę jedną i mam na całej długości. Plus do tego multikońcówkę. Tu mam w tej chwili założoną używaną. Jeżeli używam wosku, to co jakiś czas, jak widać, on mi się zużywa i powinnam go usunąć. W momencie, kiedy już się nie lepią koraliki, diamenciki do niego. Usuwam sobie za pomocą pincety. Wybieram wszystko, bo zazwyczaj jest to zabrudzone. Uzupełniam w taki sposób. Usuwam stary wosk. Używam do tego pincety. I kiedy już mam usunięte sobie folię z wierzchu,
i jak najbliżej brzegu wciskam końcówkę, multikońcówkę. Poprawiam sobie, jeżeli wystaje, trochę nawet wcisnę. Ok. Tak samo traktuję pojedynczą końcówkę. Tu sobie wykorzystam tą część, która odstaje, żeby jak najbardziej zaoszczędzić sobie wosku na później. Tu jak widać też jest już w tej chwili zapakowane i gdy chcę używać teraz multikońcówki, po roztrząśnięciu koralików zgarniam sobie te, które są odwrócone. Mogę to robić pincetą, mogę robić długopisem, kantem, nie tym, co się przylepia, bo się będzie lepić. I przyczepiam w taki sposób diamenciki. Tutaj chcę przylepić na samej krawędzi. Użyję sobie jeszcze do tego linijki, żeby było prosto. I wymierzam miejsca, gdzie są wyznaczone kwadraciki. Jeżeli nie trafiłam, to oczywiście mogę przesunąć i dołożyć dodatkowo, tak żeby było dobrze. Tu w tych miejscach, gdzie jest też mniej i nie używam multikońcówki, używam pojedynczą. Jak widać, zbieram w taki sposób. Diamencik mi się przylepia, a ja go nanoszę w odpowiednie miejsce. Jak już wspominałam przy omawianiu tacek, diamenciki powinny być odwrócone płaską stroną do dołu i zbieramy od góry, gdzie jest diamencik wypukły. Są jeszcze inne multikońcówki. Przyznaję się, że ja jej nie używam, ale korzystając z dobrodziejstw internetu, tu pokażę Wam multikońcówkę w formie koła, którą się oblepia naokoło i obracając koło przylepia się diamenciki do powierzchni płótna. Czy to jest praktyczne w użyciu i bardzo potrzebne? Niech każdy oceni sam. Mówiłam również, że na rynku zdarzają się długopisy, które wyglądają jakby były dozownikiem, czyli mają dodatkowy pojemnik, do którego nasypuje się diamenciki, a one sprawiają wrażenie, że mogą wychodzić przez tą końcówkę i być przylepiane bezpośrednio do płótna. Takie wrażenie sprowokowały niektóre filmiki krążące po internecie. Niestety muszę Was rozczarować, to tak nie działa, trzeba wysypać koraliki na tackę, a dopiero z tej tacki zbierać tradycyjnie. Ale niespodzianka, jest długopis, który się napełnia w środku. Teraz go przetestuję. Najpierw sprawdzę, jak uzupełnić podajnik do diamencików. Odkręcane jest to, ale wsypać się tu nie da. Spróbuję napełniać od dołu. A to jest łopatka, która popycha koraliki. Mam tu okrągłe koraliki typu AB. Wysypuję je na podkładkę do myszy, gdyż jest nieśliska i myślę, że na tym powinno się dobrze to sprawdzić. I diamenciki, które są odwrócone do góry, nimi
zbieram, wciskając po kolei jeden po drugim. Szczerze, nie bardzo to wychodzi. Diamenciki odskakują i rozsypują się po stole. To może spróbuję na tacce. Jak widać, na tacce jest dokładnie to samo, jeżeli nie gorzej. Ktoś powie, dlaczego nie skorzystałam z instrukcji. Tak, instrukcja jest obsługi, tylko tyle, że nie napełniania długopisu. Ale jeszcze się nie zniechęcajmy, bo w komentarzach było, że po dojściu do wprawy można spokojnie ten długopis używać. Tu nawet już lepiej mi szło napełnianie. Pilnowałam tylko, by odciągać szpikulec i odskakujące diamenciki. Niestety potrafią się te koraliki odwrócić bokiem i to już nie jest dobre, ale mimo to udało mi się trochę napełnić długopis, a wprawy nie mam kompletnie. Spróbuję więc jeszcze inaczej. Za pomocą palca, kiedy są odwrócone do góry płaską stroną, zbieram je w taki sposób i wciskam na miejsce wylotu po wcześniejszym odkręceniu końcówki. W ten sposób długopis mi się dosyć szybko napełnia, niemniej jest to pracochłonne. Tu próbuję Wam pokazać, jak te koraliki są ułożone, że tą srebrną płaską stroną właśnie są w stronę wylotu i jak widać większość długości długopisu mam zapełnioną. Czas więc przejść do wylepiania. Użyję tutaj karteczek dwustronnych. Wcześniej używałam już je do filmu, którego link umieszczam u góry w karcie, a namiar do zakupu oczywiście w opisie na dole pod filmem. Po pierwszych nieudanych próbach, gdyż w poprzek stanął mi pierwszy koralik, zaczęłam wylepiać. I jak tutaj widać, specjalnie nie robię montażu, tylko chciałam ten kawałek puścić tak jak wychodzi. Owszem, można przelepiać. Ja to robię mało precyzyjnie ze względu na to, że nie używam tego długopisu i testuję go dla Was, ale tak jak było w komentarzach przy zakupie, przy dojściu do wprawy jest możliwe używanie go. Ja uważam, że bardzo długo zajęło mi napełnienie tego długopisu, a schodzą koraliki bardzo szybko, tak jak widać tutaj po ubytku, więc jest to bardzo pracochłonne. Ja potraktowałam ten długopis jako ciekawostkę i bardzo chciałam go wypróbować. Myślę, że to jest ciekawe doświadczenie. Innym udogodnieniem jest podświetlana końcówka długopisu. Ja takiej nie używam, więc pokazuję tu tylko zdjęcie z internetu, gdyż przy użyciu tablicy LED nie mam takiej potrzeby. Mam wystarczająco podświetloną płaszczyznę roboczą. I jeszcze inny długopis, który zakupiłam bardzo ładnie zapakowany i wyglądający. Mam etui w kształcie rurki plastikowej, zamykanej na koreczek, by się nie luzował. A długopis to dwie końcówki, gdzie na jednej końcówce jest zaostrzony, utwardzony wosk, a na drugiej końcóweczka z dziurką do uzupełniania woskiem. I jak się zachowuje końcówka z tym gotowym woskiem na końcu? Zbiera się bardzo delikatnie, nie przyciskam automatycznie długopisu do tacki i koralików. Tak samo zostawianie na powierzchni lepiącej też odbywa się bardzo delikatnie. Zabezpieczam więc tą końcówkę, a wypróbuję drugą. Jak widać, otwór jest
bardzo cieniutki, dużo mniejszy niż w tradycyjnym długopisie. Dozuję tradycyjnie wosk. I jak widać, bardzo sprawnie idzie przylepianie bez problemów. Jeżeli chodzi o czyszczenie tej końcówki, robię tak samo jak w tradycyjnym długopisie, mając zaostrzoną pincetę, nie ma z tym problemu. Sprawdzę jeszcze na specjalnych diamencikach AB o innym kształcie. Jak się zachowuje długopis? Uważam, że perfekcyjnie zbiera diamenciki i nie stanowi to problemu, a gdy wcześniej próbowałam na zwykłym długopisie z końcówką wypełnioną, zdarzało mi się, że nie utrzymywał ciężaru koralika i byłam zmuszona często wymieniać wosk w długopisie. Mam tu jeszcze jeden ciekawy długopis. Ma on przymocowaną pincetę, pojedynczą końcówkę tradycyjną, którą też można odkręcić i wyczyścić, a więcej opowiadałam o nim w filmie, którego link jest u góry. Tak wygląda moja wiedza na ten moment, jeżeli chodzi o długopisy. Mam nadzieję, że to, co opowiedziałam, jest ciekawe i przydatne dla Ciebie. A teraz zapraszam do drugiej części filmu, do zabawy tradycyjnie. Losowanie trzeciego pola, które będę teraz wylepiać. Jest to pole numer 1. Mam już te dwa. Teraz przejdę do pola tego. Tu jeszcze to miejsce wyrównam nożyczkami, żeby nie było postrzępień. Tak jak w poprzednich częściach tej miniserii, wyświetlam tutaj kolejne etapy wylepiania z symbolem i numerem koloru, tak by dać możliwość domyślenia się, co tutaj jest. Zapraszam do komentarzy, jeżeli już widzisz, co jest na tym obrazie. Również zapraszam do obejrzenia poprzednich części tej miniserii, jeżeli interesują Ciebie moje odpowiedzi na pytania z ankiety. Mówiłam tam o legendzie i mówiłam o tackach. Szykują się jeszcze przynajmniej 2 filmy z odpowiedziami na ankietę umieszczoną na grupie KK Handmade i na grupie Haft Diamentowy na Facebooku. Nie jest jeszcze za późno, by dopisać jakieś pytanie, jeżeli interesuje Cię coś, co mogłabym pokazać. Tymczasem proponuję też zajrzeć do opisu pod tym wideo,
gdzie są dodatkowe informacje dotyczące tutaj rzeczy umieszczonych w tym filmie. Zachęcam również do subskrypcji i dania mi kciuka w górę, jeżeli się podoba. Na pewno zmotywuje to mnie do dalszej pracy, a również pokaże algorytmowi YouTube'a, że są chętni mnie oglądać. A tymczasem dziękuję za dzisiaj i zapraszam po więcej.